Hola amigos, estoy aquí para hacer un video de slime. Bueno, aquí como ven, tenemos esto. Me ensucié las manos haciendo otro slime. Me dañé mucho las manos. Bueno, vamos a dejar ahí. La consistencia ya la eché yo. Luego el video que hacen, así les puedo mostrar cómo que le eché. Bueno, a ver, necesitamos otro lugar. Aquí en el baño. Bueno, pues el video, a ver, vamos a poner aquí, porque es escondidas. Este es el primer video, así que por favor, denme mucho like. Ya está. Ya lo tengo. Voy a usar skip. No tiene mucho, sí. Se va a separar. Aquí tenemos el skip. Ay, ¿cómo hago? Que lo tengo ahí en el baño. Ya les digo cuánto vamos a echarle. Tienen que echarle calibración de muy poquito. ¿Por qué no solo no tiene? A ver. Tiene, pero muy poquito. Así que, miren, ahí está echando. Con eso, yo creo que basta, ¿no? Bueno. Tienen que revolver bien. A ver, vamos a dejarlo ahí. Tienen que revolverlo. La consistencia le tiene que quedar bien así. Sí. Pero más o menos así, ¿no? Igual tengo que buscar un frasco afuera. A ver, ¿qué tal? No me pasé mucho. Tiene como una consistencia de slime. Sí, pero no se parece. Esto no. No se parece, no sé por qué no se parece. Nada. Un slime. No. Bueno. Pero parece que sí. Ya lo voy a conseguir, amigos. Yo tenía un frasquito. Esto. Bueno, en realidad un frasco no. Esto no sirvió. Pero yo sé cómo hacer. Y como que sí quedó como un slime, pero le falta tiempo. Si ven, quedó totalmente. Así que voy a sacar de acá. Voy a sacar de por aquí lo cortado. Y esto lo hay mucho de gente. No, las manos me las tendría que haber lavado. Sí, porque el slime que hice, ahí se lo muestro. El slime que hice es muy feo. ¿Ven? Este es el slime, es una consistencia negra. Me manché todas las manos porque le eché coso negro. Pero yo ya se lo puedo contigo. Se lo puedo hacer bien, así igual que este. Ya te le eché harina. ¿Qué más le eché? Sulfato de sodio. Sulfato de sodio no le eché. Pero ven, esta consistencia se desarmó. Es así, ven, no me salió del todo. Lo voy a guardar para que
bueno, se consiga. Entonces esto sí parece un slime. Bueno, tiene la misma consistencia que la otra, pero vamos, hay que ir a buscar más. Más. Ah, bueno, no se estira del todo, pero ya vamos a ver por qué. Ah, mira, puedo hacer una cosa. Esto, vamos a dejar por acá y vamos a poner esto. Ah, y también hay que echarle crema. Crema, y van a ver cómo le va a quedar. Amigos. No quedó. No quedó, pero bueno, vamos a ver. No. Wow, que lo está quedando, pero no del todo. Bueno, esto igual, luego se colorea, se hacen muchas cosas más. Así que, bueno, y hay como una expresión así, como maca.